Rebonjour pour la suite des aventures du livre de Monel, donc deuxième, hein. Deuxième partie, toujours lecture accompagnée par cette chère perceuse, hein, qui nous accompagne pour la destruction. Nous en étions au passage de la destruction. Je rappelle, il faut détruire les formes. Et Monel dit encore, je te parlerai de la formation. Le désir même du nouveau n'est que l'appétence de l'âme qui souhaite se former. Et les âmes rejettent les formes anciennes ainsi que les serpents leurs anciennes peaux. Et les patients, collecteurs d'anciennes peaux de serpents, attristent les jeunes serpents parce qu'ils ont un pouvoir magique sur eux, car celui qui possède les anciennes peaux de serpents empêche les jeunes serpents de se transformer. Voilà pourquoi les serpents dépouillent leur corps dans le conduit vert d'un fourré profond, et une fois lents, les jeunes se réunissent en cercle pour brûler les anciennes peaux. Sois donc semblable aux saisons destructrices et formatrices. Bâtis ta maison toi-même et brûle-la toi-même. Ne jette pas de décombres derrière toi, que chacun se serve de ses propres ruines. Ne construis point dans la nuit passée, laisse tes bâtisses s'enfuir à la dérive. Contemple de nouvelles bâtisses aux moindres élans de ton âme. Pour tout désir nouveau, fais des dieux nouveaux. Et Monel dit encore, je te parlerai des dieux. Laisse mourir les anciens dieux, ne reste pas assis, semblable à une pleureuse auprès de leur tombe, car les anciens dieux s'envolent de leur sépulcre, et ne protègent point les jeunes dieux en les enroulant de bandelettes. Que tout dieu s'envole, sitôt créé, que toute création périsse, sitôt créée, que l'ancien Dieu offre sa création au jeune Dieu, afin qu'elle soit broyée par lui, que tout Dieu soit Dieu du moment. Et Monel dit encore, je te parlerai des moments. Regarde toute chose sous l'aspect du moment. Laisse aller ton moi au gré du moment. Pense dans le moment. Toute pensée qui dure est contradictoire, est contradiction. Aime le moment. Tout amour qui dure est haine. Sois sincère avec le moment. Toute sincérité qui dure est mensonge. Sois juste envers le moment. Toute justice qui dure est injustice. Agis envers le moment. Toute action qui dure est un règne défunt. Sois heureux avec le moment. Tout bonheur qui dure est malheur. Aie du respect pour tous les moments et ne fais point de liaison entre les choses. N'attarde pas le moment, tu lasserais une agonie. Vois, tout moment est un berceau et un cercueil, que toute vie et toute mort te semblent étranges et nouvelles. Et Monel dit encore, je te parlerai de la vie et de la mort. Les moments sont semblables à des bâtons mi-partis blancs et noirs. N'arrange point ta vie au moyen de dessins faits avec les moitiés blanches, car tu trouveras ensuite les dessins faits avec les moitiés noires. Que chaque noirceur soit traversée par l'attente de la blancheur future. Ne dis pas « je vis maintenant, je mourrai demain ». Ne divise pas la réalité entre la vie et la mort. Dis « maintenant je vis et je meurs ». Épuise à chaque moment la totalité positive et négative des choses. La rose d'automne dure une saison. Chaque matin, elle s'ouvre. Tous les soirs, elle se ferme. Sois semblable aux roses. Offre tes feuilles à l'arrachement des voluptés, au piétinement des douleurs. Que toute extase soit mourante en toi, que toute volupté désire mourir. Que toute douleur soit en toi le passage d'un insecte qui va s'envoler. Ne te referme pas sur l'insecte rongeur, ne deviens pas amoureux de ces crabes noirs.
que toute joie soit en toi le passage d'un insecte qui va s'envoler. Ne te referme pas sur l'insecte suceur, ne deviens pas amoureux de ces cétoines dorées. Que toute intelligence luise et s'éteigne en toi l'espace d'un éclair. Que ton bonheur soit divisé en fulgurations. Ainsi, ta part de joie sera égale à celle des autres. Aie la contemplation atomistique de l'univers. Ne résiste pas à la nature, n'ennuie pas, n'appuie pas contre les choses les pieds de ton âme. Que ton âme ne détourne point son visage comme le mauvais enfant. Va en paix avec la lumière rouge du matin et la lueur grise du soir. Sois l'aube mêlée au crépuscule. Mêle la mort avec la vie et divise-les en moments. N'attends pas la mort, elle est en toi. Sois son camarade et tiens-la contre toi, elle est comme toi-même. Meurs de ta mort, n'envie pas les morts anciennes, varie les genres de mort avec les genres de vie. Tiens toute chose incertaine pour vivante, toute chose certaine pour morte. Et Monel dit encore, et évidemment quand tu décomposes Monel, toi tu vois M-O-N-E-2-L-E, tu dis tout de suite Monel. Mais quand tu décomposes le mot, tu découvres que c'est mon-el. C'est mon, plus loin, elle. C'est ma petite elle, mon elle. Et je pourrais même dire mon elle, à la limite. Mais on ne comprendrait rien. Alors c'est pour ça que je dis Monel. Voilà. Mais bon. Et Monel dit encore, je te parlerai des choses mortes. Brûle soigneusement les morts et répands leurs cendres aux quatre vents du ciel. Brûle soigneusement les actions passées et écrase les cendres, car le phénix qui en renaîtrait serait le même. Ne joue pas avec les morts et ne caresse point leur visage. Ne ris pas d'eux et ne pleure pas sur eux, oublie-les. Ne te fie pas aux choses passées, ne t'occupe point à construire de beaux cercueils pour les moments passés, songe à tuer les moments qui viendront. Aie de la méfiance pour tous les cadavres, n'embrasse pas les morts, car ils étouffent les vivants. Aie pour les choses mortes le respect qu'on doit aux pierres à bâtir. Ne souille pas tes mains le long des lignes usées, purifie tes doigts dans des eaux nouvelles, souffle le souffle de ta bouche et n'aspire pas les haleines mortes. Ne contemple point les vies passées plus que ta vie passée, ne collectionne point d'enveloppes vides. Ne porte pas en toi de cimetière. Les morts donnent la pestilence. Et Monel dit encore, je te parlerai de tes actions. Que toute coupe d'argile transmise s'effrite entre tes mains. Brise toute coupe où tu auras bu. Souffle sur la lampe de vie que le coureur te tend, car toute lampe ancienne est fumeuse. Ne te lègue rien à toi-même, ni plaisir, ni douleur. Ne sois l'esclave d'aucun vêtement, ni d'âme, ni de corps. Ne frappe jamais avec la même face de la main. Ne te mire pas dans la mort, laisse emporter ton image dans l'eau qui court. Fuis les ruines et ne pleure pas parmi. Quand tu quittes tes vêtements le soir, déshabille-toi de ton âme de la journée. Mets-toi à nu à tous les moments. Toute satisfaction te semblera mortelle, fouette-la en avant, ne digère pas les jours passés, nourris-toi des choses futures. Ne confesse point les choses passées, car elles sont mortes. Confesse devant toi les choses futures. Ne descends pas cueillir les fleurs le long du chemin, contente-toi de toute apparence. Mais quitte l'apparence, et ne te retourne pas. Ne te retourne jamais. Derrière toi accourt le halètement des flammes de Sodome, et tu seras changé en statue de larmes pétrifiées. Ne regarde pas derrière toi, ne regarde pas trop devant toi. Si tu regardes en toi, que tout soit blanc. Ne t'étonne de rien par la comparaison du souvenir, étonne-toi de tout par la nouveauté de l'ignorance.
Étonne-toi de toute chose, car toute chose est différente dans la vie et semblable dans la mort, bâtie dans les différences, détruit dans les similitudes. Ne te dirige pas vers des permanences, elles ne sont ni sur terre ni au ciel. La raison étant permanente, tu la détruiras et tu laisseras changer ta sensibilité. Ne crains pas de te contredire, il n'y a point de contradiction dans le moment. N'aime pas ta douleur, car elle ne durera point. Considère tes ongles qui poussent et les petites écailles de ta peau qui tombent. Sois oublieux de toute chose. Avec un poinçon acéré, tu t'occuperas à tuer patiemment tes souvenirs, comme l'ancien empereur tuait les mouches. Ne fais pas durer ton bonheur du souvenir jusqu'à l'avenir. Ne te souviens pas et ne prévois pas. Ne dis pas « je travaille pour acquérir »,« je travaille pour oublier ». Sois oublieux de l'acquisition et du travail. Lève-toi contre tout travail, contre toute activité qui excède le moment. Lève-toi, que ta marche n'aille pas d'un bout à un autre, car il n'y a rien de tel, mais que chacun de tes pas soit une projection redressée. Tu effaceras avec ton pied gauche la trace de ton pied droit. La main droite doit ignorer ce que vient de faire la main droite. Ne te connais pas toi-même. Ne te préoccupe point de ta liberté, oublie-toi toi-même. Et Monel dit encore, je te parlerai de mes paroles. Les paroles sont des paroles, tandis qu'elles sont parlées. Les paroles conversées sont mortes et engendrent la pestilence. Écoute mes paroles parlées et n'agis pas selon mes paroles écrites. Ayant ainsi parlé dans la plaine, Monel se tut et devint triste, car elle devait rentrer dans la nuit. Et elle me dit de loin, « Oublie-moi, et je te serai rendu. » Et je regardais par la plaine, et je vis se lever les sœurs de Monel. Les sœurs de Monel seront évidemment, c'est le chapitre 2 de ce très court texte de Marcel Schwob, qui s'appelle donc le livre de Monel. Premier chapitre que j'ai lu donc en version intégrale. Pour ce premier morceau, c'est numéro 1, et là nous sommes dans la numéro 2, version YouTube. Évidemment, il y a une suite logique, évidemment, le 2 étant après le 1. Il y a une petite logique. Voilà. Alors à bientôt, c'était Chamrou, version Chamrou, texte libre de droit évidemment, offert pour qui veut les entendre évidemment, et pour ceux qui ne veulent pas les entendre, ne les écoutez pas. Allez, à bientôt. Tout simplement.